Гуырдзыбегты Блашкайы райгуырды юбилейон азы кадӕн Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты уыдис номарӕн конференци. Литературӕйы зындгонд кусӕджы райгуырды боныл ацы аз ӕххӕст кӕны 105 азы. Конференцийы равдыстой Национ музейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны архивон службӕйы ӕрмӕджытӕ, Блашкайы къамтӕ, йӕ къухфыстытӕ, алыхуызон документтӕ. Блашкайы тыххӕй цымыдисаг цаутӕ радзырдта историон наукӕты доктор, профессор Бзарты Руслан. Ӕмбырды ма уынаффӕ рахастой, Блашкайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад зынаргъ кӕмӕн у, уыдон куыд ӕрбангом уой ӕмӕ йын йӕ хӕдзарӕй музей саразыныл куыд бакусой. Баххуыс кӕнынӕй сын зӕрдӕ бавӕрдтой, Блашкайы хӕдзары цур цы аргъуан ис, уый кусджытӕ дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йын йӕ рухс ном, йе сфӕлдыстад зӕрдыл дарынц ӕдзухдӕр ӕмӕ йын аргъ кӕнынц. Афтӕ у, ӕмӕ фӕззӕгмӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм стыр конференци. Блашкайы номыл конференци уагъд ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ йыл дзургӕ та кӕндзысты ӕрмӕст йӕ сфӕлдыстадыл нӕ, фӕлӕ ирон литературӕйыл, ирон культурӕйыл алы къабазыл дӕр.